Fray Francisco Igainsa, Dominico as in Obispo. Obispo ka Nueva Cáceres sa mga taon 1862 hasta 1879. Pagpadugang kan Devosyon. Iniansa kong mawot para kay inang Virgen de Peñafrancia. Ang pagpalagda kan novena sa Bicol, bago pa ako tuminungtong sa mga dalan kay ining syudad, ang enot kong ginibo para sa pagpadugang kan Devosyon kay ina. Pag-abot ko, digdi sa syudad at sinobispado kan Nueva Cáceres, enot ko tulos dinumanan ang sangtuaryo ni ina. Alagad, ako na mundong marahay, ninhulitan na pabayaan na ang simbahan na gapo, asin ang imahe ni ina, nakikidagos lang sa katedral. Naaraman ko na ininggapong simbahan, pinagmawot ipatindog ni Obispo Felipe de Molina kantaon 1732. Alagad, nahamansa na kan panahon na ni Obispo Isidro Arevalo, kan mga taon 1740 hanggang 50. De ko aram, kun buhay pa kaini si Fray Miguel de Covarrubias, na iyo ang nagtugdas kan devosyon, asin nanugang igibo ang mahal na ina ninggapong simbahan. Tulos man sana, pinapunan ko ang pagpairahay kan simbahan hali sa sadiri kong perak, asin sa dakulang tabang kan mga donantes na mga devoto ni ina. Tanganing dais na na siya makisuno sa ibang harong, kundi mag-erok sa harong na itinalaga para sa iya kan kainot-inote pang panahon. Nagtalagaman ako, ninpadi, na maging permanenteng kapelyan kan simbahan. Dati nang ginigibo ang traslasyon asin pagsakay. Alagad, sa paagi ng sarong dekreto kan fecha 1 kan Setyembre taon 1864, binuot ko na Biyernes hanggang susunod na Sabado na ang pagnovena sa katedral, asin gigibuhon ang pagsakay sa hapon kan Sabado para pagfiestahan sa ermita sa Aldao na Domingo. Chopisto V. Alberto, Obispo. Arsobispo kan Cáceres sa mga taon 1965 hasta 1983. Kaipuha na nin mas dakulang simbahan asin permanenteng harong para ki ina. 12 anyos asin sarong aldaw ako, kan mangyari an koronasyon kanonika ki ina bilang patrona nin Bicol, kan fecha 20 kan Setyembre taon 1924. Kan si Francisco Reyes, an obispo kan Nueva Cáceres. Ining koronasyon, pinanginotan ni Delegado Apostolico Giulielmo Piani sa kasuguan ni Papa Pio XI. Asin kan ako na an arsobispo kan Cáceres. Nagselebrar kami kan ikasinkwentang taon kan koronasyon kanonika ni ina kan taon 1974. Saro sa regalo mi kiina, asin parte kan selebrasyon kan jubileo, iminukna ming parokya ang simbahan kan Peñafrancia kan ika 30 kan Oktubre 1973. Kan taon 1960, ang enot na arsobispo kan Cáceres, si Obispo Pedro P. Santos, mantang ako ang koadyutor, nagpahayag kan kamautan na makagibo nin basilika para ki ina. Hulitan nahiling mi ang kadakulan kan devotos ni ina, asin kada taon nagdadagdag pa siring sa minauot ni Obispo Gainza. Sinugo ko si Obispo Concordio Sarte, ang sakong auxiliar asin kura kan Peñafrancia, na iyo ang manginotan kan proyektong ini. Asin kan taon 1976, sa daga na pigdunar kan magagom na makaryo asin Irene Mariano, ginibo ang groundbreaking asin laying of cornerstone. Alagad, sa panahon na ni Obispo Sofio G. Balse,
kasalihid ni Obispo Sarte bilang sa kong auxiliar as in kura kan Peñafrancia. Huli sa iyang day masabing mga paglapigot as in sa dakulang tabang kan maasahan na si Padre Juan Buentiempo na haman ang proyekto. Kan ika-22 kan bulan na Mayo taon 1982, pinanginotan ni Jaime Cardinal Sin ang solemneng konsagrasyon kan bagong simbahan asin man ang dedikasyon kaini kin Nuestra Señora de Peñafrancia. Uya ang bago asin mas dakulang harong ni ina. Leonardo C. Legaspi, Dominico asin obispo, arsobispo kan Cáceres sa mga taon 1983 hasta 2012. Atamanon asin ihiras ang devosyon. Dakulang kaugmahan ko na maging obispo kan sentro kan devosyon kin Nuestra Señora de Peñafrancia. Kaya ang pinakaenot kong ginibo, iyo ang paghagad sa Santo Papa na ang bagong simbahan na itinugdok para kiina maging basilika. Asin kang Mayo 22, 1985, anibersaryo kan dedikasyon kan simbahan, inaprubahan kan Santo Papa na maging basilika minore ang harong ni ina. Alagad sa tahaw kan kaugmahan na ini, yaon man ang kamundoan sa mga nahiling kong salanggawe nin devosyon. At ang ani igwang traslasyon, kung sa'in nahalean nin gubing ang imahen kan sa tong mahal na ina. Bilang ama kan archidiocesis, minawot ko na daimagdanay ang pag-olog-olog na ini. Kaipuhan at amanon ang balaog ng devosyon ki ina. Kaya pinapunan ko ang reforma kan mga aktibidad, manonungod sa fiesta. Kaya naging magayon as in solemne ang pagselebrar kang Diamond Jubilee, ang ika-75 na taon kan koronasyon ni ina bilang patrona ni Bicol kang taong 1999. Pinanginotan ni Monsignor Alberto Nero ang pagpahaman kang Diamond Pavilion para sa okasyon na ini. Isinugo ko man ang pagpagibo nin bago asin pusog na mga andas para kiina asin Divino Rostro. Ang formasyon kan mga voyadores asin ang pagmukna kan Cofradía de San Jose. Ang pagmukna man kang Joint Operation Committee para kaduwang kan lokal na gobyerno sa pagsiguro na matuninong asin matiwasay ang selebrasyon kan fiesta. Ang pagibo ninsine asin libro kan kasaysayan kan devosyon asin ang libro kan mga istorya kan mga milagro ni ina asin dakulpang iba para sa pag-ataman asin pagheras kan devosyon. Sinugo ko man ki Monsignor Romulo Vergara na pamayuhan ang renovasyon kan simbahan, ang pagpagibo nin mga lugar para sa mga peregrino asin devotos, asin ang paghimo na maging solemne ang traslasyon asin ang pagsakay. Ako man naghiyalang ning makuri, alagad sa dakulang milagro ni ina, na umayan ako, asin napamayuhan ko ang selebrasyon kan ika-300 na taon kan devosyon ki inang Peñafrancia kang taon 2010. Ang Porta Marie, dakulang monumento na sakuyang ipinagibo sa pagrumdom kan momentong ini. Regalo kan mga Bicolano ki ina bilang pagpasalamat asin man regalo sa mga devotos niya, urug na para sa mga kaakian na iyo ang mamana kan devosyon na ini. Tunay ng God, balaog inako, balaog itao.
Rolando Octavos J. Triaterona, Carmelito asin obispo. Arsobispo kan Cáceres sa mga taon, 2012 hasta sa presente. Pagbaklay pasiring sa taon 2024, sentenaryo kang koronasyon kanonika ni Ina bilang patrona ning Bicol. Uyan na sa sato ang responsibilidad sa pag-ataman asin pagpadugang pa kang debosyon. Nakakataba sa puso ng onyan, bako na sana sanaga ang selebrasyon kang fiesta ni Ina, kundi kung saan may Bicolano, saan man sa kinaban, yaon ang debosyon ki Ina. Kaya bako na lang sa mga Bicolano ang debosyon na ini. Ang mga nakakadangog kang pangataman asin pagmangno ni Inang Peñafrancia, naging namang mga peregrinos asin devotos ni Ina. Kaya sa pagbaklay ta, pasiring sa taong 2024, sa ika-sanggatos na taon kang koronasyon kanonika ni Ina bilang patrona ning Bicol, mawot ko ang pagtalubon niyato, gabos, na sa paagi kang debosyon niyato ki Ina, kita madara ki Jesucristo na sa iyang aki. Siring sa sinabi ni Ina, gibuhanin do anuman ang sa iyang sabihon, kita man magmaigot sa pagpartisipar sa mga programa kan sa tung archidiocesis asin parokya, ang manlain-lain na arpostolado, ang mga pag-ataman sa dukha, sa kapalibutan, asin ang pagpamibi, asin pag-adal. Sarupang maninigong regalo niyato ki Ina sa hubileo na ini, ang pagkahaman kang museyo na mag-angataman kang kayamanan kang kasaysayan kang sa tung debosyon ki Ina. Tabangan ta si Monsignor Rodel N. Cahot, ang rektor kang basilika, sa pagpatapos kang agyat na ini. Sa pagtapos sa tabang kang mga pamibi ni Nuestra Señora de Peñafrancia, mapasaindo ang bendisyon kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Viva la Virgen! Maski